Del poeta estadounidense David Meltzer leo su poema Cuando era un poeta. Cuando era un poeta no tenía duda, conocía los secretos de todos y todo, culto, redactado por dentro, cada sílaba, semilla adherida a una letra, formaba una palabra, un mundo. Cuando era un poeta, el mundo era un racimo de palabras salpicadas en el espacio en blanco. Cuando era un poeta, sabía incluso lo que no sabía, pensaba que conocía el juego, aunque era el juego el que me conocía, me tocaba como una ocarina. Cuando era un poeta, era un acróbata funámbulo de la cuerda floja, manteniendo el equilibrio con mis pantuflas en un alambre sobre el gran cañón, infierno vértigo. Oh, hice cabriolas, la desafiante danza a la muerte. En cambio ahora, la muerte define cada segundo de vigilia. Cuando era un poeta, todos los que conocía eran poetas también, y nos reuníamos en lugares donde poetas y otros se reunían, y sí, preguntas sin pausa, sin respuesta. Definitivo, ciertamente, absoluto, absolutamente, pero de lo contrario, nada, nada de nada, gran vacío, página en blanco, mirada en blanco, al centro de ese todo. Cuando era un poeta, Willie Nelson estaba espalda contra espalda con Paul Celan, hombro a hombro en el sendero de lágrimas, sin problemas, sin gravedad, ojos despiertos, bien abiertos, apuntando a todos los límites y luces del ordinario extraordinario. Locos de amor, locos de libertad, bailando como garrapatas y pulgas en el vacío, sin mundo y sin palabras, mis pañales rojos ajustándome. Cuando era un poeta distante y superior, libre de duda, una vista de helicóptero abarca el gran mapa de la extensión de lo que hay para conocer, saliendo a las calles de bar en bar, defecando verdad a cuadros compatriotas, anotando puntos, conectando todo, unido, como siempre hemos sabido que es todo. Cuando era un poeta todo era posible, no había nada que no fuese poesía. Vidente supremo andando en skate en el vacío, sin temor de caer, incluso cayendo. Cuando era un poeta, pasión era un cable enchufado a las terminaciones nerviosas de las vértebras del amante, cargando nuestros voltios con espasmos de jazz y profundo jugo separándose como mares rojos. Escárvalo, decía Creeley, cuando era un poeta, sabiendo sin medida y más allá, cayendo libre, reformando, improvisando 24/7. Desconectado del tablero eléctrico, registrándolo todo en papel con bolígrafo, lápiz o máquina de escribir, mirando el papel acumularse torres de profunda poesía Babel. Cuando era un poeta, muerte era una metáfora, una esculpida, tradicional, rampante, metafísica, inmortalidad garantizada. Mientras el corazón de Dante o la rambla de Cani desbordaban y desaparecer se volvía rutina y todos los colibríes que se lanzaban adentro y afuera de cada línea eran encerrados. Cuando era un poeta, todo era una revelación, ningún detalle menos que cósmico. Cuando era un poeta, el rocío del Edén dejaba mis atuendos empapados. El néctar me ponía groggy, pero las visiones me despertaban. Batallas de bandas y lazos no me dejarían libre fácil, a pesar de la relajada charla brotada de la cloqueante lengua. En tu oreja espiralaba, tus vaginales labios, yo hurgando más profundo y más profundo en el suave resbaladizo perfume del calor del interior. Cuando era un poeta me afligía y rabiaba, ahora contra el ahora y después, y sabía. Todo era sobre las letras, cambiando su forma en palabras y poemas que podían salvar y resolver la mayoría de las injusticias, incluso el silencio de la muerte. Cuando era un poeta no sabía nada y todo, y ahora estoy entre líneas, indicios por doquier.
Cuando era un poeta, ninguna necesidad de saberlo. Cada palabra, la palabra revelando la palabra, podía seguirla como estrellas fugaces. Cada letra luminosa y liminar y aurática con centelleo, colocarlas juntas en el fluir del reflujo era lujoso. Me bañaba en él, la luz hacía posible verlo. Cuando era un poeta, poesía era todo lo que había, cada amado glorificado más allá de los márgenes. Todo y nada era poesía para mí. Todo lo que podía ver y ser era poesía. Paraíso cada día. Todo el camino abajo hasta mis mugrientos calcetines. Arriba hasta mi zona de conocimiento, de sabiduría del ozono. Cuando era un poeta, todo tenía sentido como poesía en acción y en desarrollo por los siglos de los siglos. Ahora, al final del camino, las letras asignadas como palabras retumban en la cúpula del cerebro. Cuando era un poeta, era un ladrón, una grajilla por completo, directo a las cosas brillantes. Juglar, malabarista, patinador de pies veloces en pistas de hielo y salones de poesía, flotando en tembloroso canto tirolés, cinta estirada de intensos valses y manchas azules borroneadas, convirtiendo hielo en tinta. Cuando era un poeta, todo era poesía, colibríes y larvas gestándose. Todo y nada contaba, todo enchufado al corazón central. Del poeta estadounidense David Meltzer. Saludos.